Good morning, all the students of class 12. So, class 12 students, today I will discuss one poetry from your English literature textbook, and the poetry's name it is Keeping Quiet, and it is written by Pablo Neruda. Okay, students. So today I will discuss the summary of this poetry Keeping Quiet by Pablo Neruda. So in the beginning of this poem we can see in the first stanza of this poetry it is like this. Now we will count to 12 and we will all keep still. Now we will count to 12 and we will all keep still. So if we explain this stanza in Bengali, it will be এখন আমরা 1 থেকে 12 পর্যন্ত গুনবো আর আমরা সবাই চুপ করে থাকব। So in Hindi it will be कभी चाहता है कि जब तक वो 12 गिने हम सब लोग चुपचाप रहे। So if we explain the first stanza in English, it will be the poet urges us to count 12. While counting from 1 to 12, we will take some moments. For these moments, we are asked to maintain silence. It means that we will all keep quiet. So in the second stanza, we can see here, for once on the face of the earth, let's not speak in any language. Let's stop for 1 second and not move our arms so much. So if we explain this second stanza in Bengali, it will be কবির পরামর্শ, আমরা যে ভাষাতেই কথা বলি না কেন তা আদৌ ব্যবহার করব না। আমাদের এক পলক থামতে হবে, আমাদের হাত পা ছোড়া বন্ধ করতে হবে, আমরা না করব কাজ, না করব পরস্পরের সাথে যুদ্ধ। So if we explain this second stanza in Hindi, it will be हम संसार की किसी भी भाषा में बातचीत नहीं करेंगे। वो हमसे कभी हमसे कहता है कि सिर्फ 1 सेकंड के लिए हम अपनी आर्म्स को अधिक हिलाना बंद कर देगा। ओके, so if we explain this second stanza in English, it will be the poet suggests us that whatever language we may use while speaking, we'll speak no language at all. We are to stop for 1 second. We are to stop moving our arms. We will stop working or stop wearing against each other. কবির পরামর্শ, আমরা যে ভাষাতে কথা বলি না কেন তা আমরা কোনো ভাষায় 1 সেকেন্ডের জন্য আমরা কোনো ভাষাই ব্যবহার করব না। ওকে এভরিওয়ান। So now if we move to the third stanza of this poetry, it would be an exotic moment without rush, without engines. We would all be together in a sudden strangeness. So if we explain this stanza into Bengali, it will be যখন আমরা উন্মুক্তের মতো দৌড় ও অনর্থক কর্মোদ্যম খরচ করা থেকে বিরত থাকব, তখন সেটা হবে এক অদ্ভুত দুর্লভ মুহূর্ত। সেই প্রশান্তিতে আমরা একে অপরের সাথে আত্মিক সংযোগে ঐক্যবদ্ধ হব। সো अगेन if we explain this stanza in Hindi, it will be 1 सेकंड के लिए कोई भी हेल्पल या जल्दबाजी ना हो। इंजन और दूसरे मशीनें एक क्षण के लिए अवश्य रुक जाए। वो क्षण हम सबके लिए एक महक क्षण होगा। हम सभी मिलकर उस क्षण की तात्कालिक विचित्रता का आनंद लेंगे। So if we explain this third stanza, now we can go to the third stanza of this poetry. The third stanza of this poetry is like this. It would be an exotic moment without rush, without engines. We would all be together in a sudden strangeness. So if we explain this stanza in English, it would be a strangely rare moment when we stop rushing madly and spending energies for nothing. In that calm, we would have a soulful connection with each other. Okay, now we go to the fourth stanza of this poetry. So the fourth stanza of this poetry, it is
fishermen in the cold sea would not harm whales, and the man gathering salt would look at his hard hands. So if you explain this stanza in Bengali, it will be শীতের সমুদ্রে জেলেরা হাঙ্গরের ক্ষতি করবে না, আর যে লোকটা নুন সংগ্রহ করছে সমুদ্র থেকে সে তার ক্ষতবরা হাতগুলির দিকে তাকাবে। सो इन हिंदी इट विल बी कभी चाहता है कि मछुआरे ध्रुव क्षेत्रों की ठंडे समुद्र में हेल मछलियों की कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। वो आदमी भी जो अपने हाथों से नमक इकट्ठा करता है अपनी घायल हाथों का अवश्य ध्यान रखेगा। ओके, so if we explain this the fourth stanza, it will be during that momentary silence the fishermen would stop hunting for whales, and the salt gatherers would stop harming himself. In fact, man would not damage the earth and stop destroying his own life. Okay, now we go to the fifth stanza of this poetry. So in the fifth stanza we can see those who prepare green wars with gas, wars with fire, victory with no survivors, would put on clean clothes and walk about with their brothers in the shade doing nothing. So if you explain this stanza into Bengali, it will be নিস্তব্ধতার সময় মানুষ মানুষের সঙ্গে যুদ্ধে লিপ্ত হবে না, পরিবেশ ধ্বংস করতে কেউ উঠে পড়ে লাগবে না। সে উপলব্ধি করবে যে তার ভাইকে হত্যা করে আনা জয় সম্পূর্ণ অর্থহীন, বরং সে জীবন সম্পর্কে একটি নতুন দৃষ্টিভঙ্গি গ্রহণ করবে আর সকল মানুষের সাথে বিশ্বজনীন ভ্রাতৃত্ব ঐক্যবদ্ধ হবে। সো ইফ ইউ এক্সপ্লেন দিস স্ট্যাঞ্জা इनटू हिंदी, इट विल बी सभी प्रकार के युद्ध तुरंत रोक दिए जाने चाहिए, पर्यावरण के विरुद्ध हर युद्ध, जहरीली गैसों के साथ युद्ध और अग्नि शस्त्रों के प्रयोग ठीक अभी ही रोक दिए जाने चाहिए। इन युद्ध में विजय अर्थहीन है क्योंकि युद्ध के बाद कोई भी जीवित नहीं बचता। युद्ध लड़ने और छेड़ने के अलावा उन्हें अपने सबसे बढ़िया कपड़े पहनकर बाहर निकलना चाहिए। उन्हें अपने भाइयों के साथ छायादार वृक्ष के नीचे सैर पर निकल जाना चाहिए। उन्हें कुछ भी ना करने का आनंद लेना चाहिए। Okay, now we will go to the sixth stanza of this poetry. So the sixth stanza it is, what I want should not be confused with total inactivity. Life is what it is about. I want no track with death. If we were not so single-minded about keeping our lives moving, perhaps a huge silence might interrupt this sadness of never understanding ourselves and of threatening ourselves with death. So if we explain this stanza into Bengali, it will be কবি অলসতার জন্য উকালতি করছেন না এই কবিতায়, যেখানে মানুষ স্বাভাবিক কাজকর্ম বন্ধ করে দেবে, মানুষ সাধারণ জীবনযাপন করবে আর তারা মৃত্যু বয়ে শিহরিত হবে না, বরং তারা একে অপরকে বুঝে জীবন উপভোগ করবে এক পরম নীরবতায়। কোনো বিষণ্ণতা তাদের ছুঁতে পারবে না, তারা অপরের সাথে শান্তি সদ্ভাব ও ঐক্যের জীবনযাপন করবে। सो अगेन इफ यू एक्सप्लेन दिस स्टैंजा इनटू हिंदी, इट विल बी कभी ये नहीं चाहता है कि हम निश्चलता की पूर्ण निष्क्रियता समझने की भूल करें। इसका अर्थ मत होगा कभी का मृत्यु के साथ कोई भी संबंध नहीं है। हमें सदा चलते ही नहीं रहना चाहिए, थोड़ी देर हमें आराम भी करना चाहिए। एक लंबी चुप्पी हमारा बहुत फायदा कर सकती है। जब आदमी स्वयं को समझने में असफल होती है तो वो निराश हो जाती है। जब वो स्वयं को मौत से डराना शुरू कर देते हैं तो वो असहाय अनुभव करते हैं। एक लंबी चुप्पी हमारी भावनाओं को शांत कर सकती है और इस उदासी को हटाने में हमारी सहायता करती है। ओके, नाउ वी विल गो टू द सेवेंथ स्टैंजा ऑफ दिस पोएट्री।